Хьо кхера ма кхера, ва майра ва дог. Хьо духа ма духа, ва кура ва дог. Салам алейкум. Эр дика хайшин. ДӀа бархӀлагӀча дийнахьа, 8 марта вай Нальчике дахача хана, из балкарцаш Ӏобургда да аьнна, цига кодам бувцаш вай хьалдахача хана, цу метташка боевое братство яхаш, цига Володя яхаш цхьа кабардинец хьатӀавенавар цига. Иштта гӀалгӀа хиннав йоах ший балкарцаш санна служить деш Афганистане. Цар дийцар, 80-й год дар цар дийцар, укхаза ГӀалгӀай мехкара Оздоев Умар Хаматханович яхаш хиннав из. Йоах цо фу йоах аьнначул тӀехьагӀашка, окружени кхаьча шоай го а баь, цу афганцаша го а баь, дий хьона, цу чура арабала кхы низ боацаш болча хана, дий хьона, укх командир отделени хиннав ер вай вар гӀалгӀа. Цо, дий хьона, ший майрал дӀа а хьекха, цу метташка денал дӀа а хьекха, цо беш тӀумах шоай кӀалхарбала вӀаштӀехьадаьлар йоах ер, цига царна дов деш висар йоах. Вийнав из, дий хьона, цу метташка. Вот цудухьа из юха тахан хӀанз дагадехад царна тӀехьагӀа. Цун цхьаккха енна цига майдилг яц, орден яц, цхьаккха хӀама енна яц, теркалваь вац из йоах цар. Цудухьа шун цига укхаза хьал а даьхка, сентябрь бетта паччахьа тӀа а даха, уж цунца къамаьл а даь, каьхат яздаьдар оаха йоах. Из саг цхьан беса белгалваккха, дий хьона. Цунна доагӀаш дола совгӀат ле, ер валмони, Дала гешт долда цунах, Дала къахетам болба. ТӀаккха саг белгалваккха хиннай, аз цхьаннахьа хозаш вац из, цун хӀама еннай аьнна, улица яле, цун цӀерагӀа школа цӀи тилле, кхыйолча награда яле, цун хӀама де аьнна, аьннадар оаха йоах. Юха укх кхаь-биъ бетта цунах кхы из дац аьлар цар, хьадайта юха къамаьл дац аьлар. ХӀара болх бу бутт мича хул сона цига. Цудухьа хӀанз чу ях оаха тхо, шо совет тайпа ма дий, шоай вӀалла вӀаштӀехьадаре из хаттар цига юха хьала а айдий, из оаха яздаь письмо хьала а айдий, шоана дезаш дола новкъостал, цига де дезаш долаш дола къамаьл, цо яьр малагӀа кхо дика шоай хьаадда аьлар цар. Цунца цхьана хинна волаш вола кхо кабардинец дийна висав. Балкарца цу кабардинца цу кхы оаха къоастаденнад цунца, Кабардино-Балкарера нах ба-кх уж. Иштта моттиг я цига. ТӀаккха из каьхат укх метташка вай цига, цо хьадаь долаш дола къамаьл ийца со вахавар Муталиев Гурсман яхаш, по Назрановскому району ва из, председатель Совета ветеранов волаш. Юха цига из дӀа а денна, цу Гурсмана из дӀакхачийтад Олигов Бадрудин яхаш ва йоахар цо, из парламенте вагӀаш саг. Цу направлене болх беш ва из. Цунга из дӀа а кхачийта, цо цунна тӀехьа ваьнна болх бе болаш, са хьалхадахьийта долаш дола каьхатага, е тахан укх тӀехьара тӀа вай деш долаш дола къамаьл цунах болх бе болаш. Из дӀаийца цунах болх беш ба уж. Хинна долаш дола результат вайга хьаадда аьннад цар. ТӀаккха иштта хӀама да-кх цига, дий хьона.